Moro. Alaj. Enimbara. Mbijan dorong. Kortande. Tanotan. Ye jang hakilo jammal. Daw ngondol wo ñu wati won dalla ñen dinal sango kay nimbe tas kun koto do ku wato doron kata sinna to dindula koto Ha tuba bol la sidula koto e jeje ha wala mu jam beti da molti ela dinun ka koda sen ki janne e mo sita sumbay ha ni sito simade kemo la wala kija yalo ni mol ka son ñom ka ba ñine sinkir be sa sabo ngoy nin ka son ñom alaje ni mol ka son ñom ambe kul bolo ñoto la hanse ala nga son ñom sombali aka filole wulude filo bante yanen kasaro anin fitina sombali ale ono han harje sito akawu ni moli e bagnoye de nale bagnoye fal kasi nyaadi alaj aloko al kakkilintal yede misrima ya dilola ye finjala neke batini al yendani ko kulam bata janjaw man firi wonati ani ni amo ko kambe mona na nin kebal be diamula hani bendulal to nim kafo benta fa hani na ton ko ni be diamula moli e no malankole e kafa le ko al nga kambe yirwa ena kambe ala ka yirwa wulu kambe ala ka nemo wulu kambe ala ka firin wulu bar falsi sonyo al kawena fale sonyo ela al kale na ben yalo man nin kolko nin kafo benta kafo tiyo ko makun le benta hani bi kal man ben makoto hula ba ko nyanta kambe ala alaje han korda ko nal diata al firinda alla soto ka kanya la baluo malada ka ke balu diare fa ma je bi fa sa fa soto ke ta firin man ke molo soto ke ta firin man ke e kadum banna kordal kono le alaje sinkirol be talare wala alfa folol million man soto hani wili kilibu kama bari ka domoro kele foya to ye nyodo mo fanyo nyo ye tiyo do mo fanyo tiyo ye mano do mo fanyo mani mo bebe kambendi mo be ji nyoye mese yati je jusubo kutu je nafiki yati je dia mesenti je mel nyanta kele nyam tambile ko le tambile mel nyanta ka ke som dum ke o molti wol ka ke som dum ke o molti ka so wulula akamingo men nyanta tilo o tambita ha men nyantilo wala be kering ne kunun kumandi bida ko e kayotile ate dankula ite dankula nyoma mbe diamu kana alaji sila o duniya ke bata ba lansarol do alfa folol la baluo barakat isi mate jata kende a soto ye firu soto ye dino soto hani arjanna man koy mat bar ndikita ko ala sidundi je ke ba folol si siano arjanna isi siaje ta banna kontila bara alaji say mo be juso kandita nindi new firinta doron dindim bul fe maka koto ka flanto wulula la mol ke tel ha akamin ko bi mol si song soto la e korda ko ha wo fane ka yo tala fana kan bar fentan moto sonno ma wala na filita tolomu kino e sa do ma koma ata fentana je kani bani jato ni potentiel wo fan han kulol do ra ko le tara ko do ku kolo nate bala la fenta yala ka fenta kadali katala ha ba nin fa filter ba la talla wuli ya fo ba number la wulu kumo ya ta ya la muna kinna sai nin fitino be kerin alaji mol ka wuli ya ta ya mutulo la fa kamara malaika to nya mu nan se buto le ka fin dindi bando mol le man sonyo mol ko te jila nyoy to nya na karo fana sombali yakana sombali bani aje man to nya fo man son bani ko son da ni muto nya ta aka bani hani alamin ni man son alama ala fana te kele fe mol fo si song alama ala yeneke fe mol e man son ala la man sabayam ala ye bula minne man so wal ay fatande minna ko e kanake akoy minke ay fatande minna ko e kanake ko ka akoy minke ko to kala alaji ala te dankule tata momo ni nyinin ka mentende misir mo be nyinin ka mentende ni ko ala e tar ye betara alale dunya ni ko mo la nyomun ko etela nyokuna nyanta kasoto munkunyele ngam kanye dumbundi ndanyele ngadu dada dandinde baralaji ni to ko to moliye kete tete kala moliye ni mol bote fero kama wali yomina nun to kebala kala jabita alaji bora kule badu ha ji kan sabu ka kumude karla kala jabita he asonda alal julole nyodan suta ta mole hani morol ni yaje na ya bulola ala ke dan ku mol ma mol kamere nin ala tema ridole bije wotade i sonta alale ni yake ala ya be kelele moro hani wulu fa ni yaje fadol man dil kanyande
dingo min sonta fama ni fa so dingol buka kanyam fala keta to kullo fa ko bondi kudo kala ha mil man songama fala kullo wol bukolo mil sontama wala ka fala kullo lo hay ko dinni do bi ka fa jong ha astari bataring nin kilare jong sita telefolo ka tidin aba fa bala ba finga no fen sota fa bulo ko ne ka fa kanun tede ha kanun tede do bi da man ka musola fa muso e fa siti a fa ni toto de hanide dinni una song fa wala katin na wato dol fa la kullo ala nafulo ala bankeo abe katar dinni bulo akele la kana si accorda bari bu ka kuno ama ala fa la ka fa ala fa la ka ke ba ya sansan ala fa ya sansan tunkan so ya tunkan nko fa lo son ha ni be modo tilo la be tarle dibe on ha ni be do dibe on ay tari tilo ngam ni naka dunya sa ha dam muta nganja muta nganti minadi ya musome ala nin kila say futu kona sabab a son ta ke sanena ha alay bora do chukusu de nda sala ba alaji ya futu wajele muso mu kewni kewbo ko la jalo ni mbatu fa jalo ko mata modo ma manka bulata bulu ko na fewlo no ma be batu fa yala barkandika fewo be kebulu fewte kebula sutura ababulu aliado ma banta si akura abe ibaduna bulu kurantala edun tabula jankarta to poto ni ala ya min diyo do bulu e to mo musu kunna diyo to musu wali yolo ni aje kewlu fo la hani kewdol bi jen ka fo jaribu muso ni kanu muso alaje momin be ka wala kanu hani min ta futuwote momin be ka jaribu wala ko muso everywhere mo fo hani de muso dawoda ben kata dawda yettu ka kulo tulolondi ko ba ko ton bino ya melendu bewu be sire yeta te kumbatere somuta ye nyaku yako kumanke be ten kundun ko dolin fayla be derin ko 6 kilo be derin ko nya mo muto ci fal fode muso kelala ha ma muso liberian muso nun to sarali on fo de fitino mo fo benna mol malak ha alla mol mo muso ci baba muso min ni ke e bute mote kumbo ka moyla suturo be la ko e ke ta lulu dila be sonda kan amadila e ka nga alamuta ala muhammad ko musu sifala kan hani duniya mo be muneke ke ko musu sifala muta ni sonde ke ka soyela ke kanu ala fanan ke dundala arjanno ko non ka muso la foyet barni man soye ke ela wulu ka ke nyankumande wulu wolte dingol be wulu la wulu nafsin ye wulu men na bir wolu nol ka janjan kilinte tala min dan sayla jibida to soko nasira daba da murundu kunko ata soto idinta barakala al kaf min radical sisiya ara sita sisiya isunyo junku sungu sisiya kone sa sangara fay sa soron wodin sifa le betare tabu ela sanol ni la fama sabala ha esi la fano sunya ya wa fiye ta bala jaroni la siti fani la sanol be sikayta awabe fala babuna la sabu sada hey sila dinkuru wulu wonya kan kulu ta sondal a sondale yalo dinkuru wulu wo ka ke korda bonol ti folo man korda nya fa na da ke korda ka sara tant e korda tumbu ma fo e bul boy esi babu te esi bala pare o sama nenda bul esi fa si o do ya malo sombalia musola sombalia kala kuro le kay fufu lewni sebutu mun koti hani bantam bunani kotondu bunala fankuliya to ni ela bati kilo kam pe 40 francs kotondu bunani nyum bantam buna sajin kata to la ko la ha bawo na mela mo mela dimin bu ko songa kata to mala be kun kanto na findita sato ko na la balambaya na la kanjaya kata wor ke sato ko amomi meji awulula le abukeji mo adu ni ko ba ma kono nyonte mambala mbal nyonte dunia nini ha kanto nini binke di benta be kala sa abe fala isa fa wala ya soron kankar da dinglam kankar kunan ko la dinglam kar fulana dinglam eta na malo be sini soko ni na da ke mot yalo mo sombalo na ba la silo ko na nin do ya ni malo bora teriya tamela al mansonyo hani ter fulo la tanyo ni aja meta e son tanyo e alon ko dole be larin ha do be tamaka e ka fo wala ni hakili ma fula benta silo kan silo ko lon la katu wala mo karnin kar meta kilu be joyal ha kilu be munyarin ha kilu be sabarlil ha kilu be kulurin ha adabe marli ha bar ni da ka da television not ini moto me han ni da ka da DVD ti ani BCD te man suturo to ete ka da ke sanjan uya jobot e ke da mo sanjan uya bu jobot ana ter sanjan uya jobo
saño fe mota dawo de be lorin bantam bulu baka walla sote bulu banu wolo jara bulol kanin kulin nin kenol iba wata la je dorong yare ko teriani lanno le nata bar teriata lanno ta teriato sonte jalaji tañole be kerin terte kerin bitilo niajo sonte ma doron ni mo koy ko nge kanul late la fambe la alala niaja koy nge kanul late la be fenne bu abe yutarin fenne buli no e baba ne ko tabirota di ala sinkir sabo man son moku ya ete e mambete e hakilo dia sifa bola hani lioni sukuru nyamiru mosi timilitu kulito akonye ko nin sinkir beso do parakasita ha kale roka parakasita ha na mambo astabiro nas ha akonye sombali ya tabir kunda amo wulu wulu nim musu fulo me yalon ibe futurin ke kilinge e man son nyoma sina mal man son nyoma futuo buka di akorda ka te fadi ya kawu nyim man soto ba nyina soto fadi ya ka wulu nyaadile musu fulo la sombali ya alena kew muntaga soto ke wulo no bal buloko ke worto abe ngordi ko worto non ti abusa wala muntaga woy alla futuo tinat ni nyin kesi baba bula dun tam yenna bun ko ni akun mo sin dun dandang aya foje abe balang dun nal ko muro da fulo aba serra janna ba serra jaba bolo nyor no fi jo dun tam musol tilinta mor jawol ha wor ken dol be kerinde lo mbali adi bi ko lon fela dunta sula funkinto wulo ño dindo ko nat ha ndadi wona ba soto la ndadi wona ba soto mota soto la moti na soto la bam na man sido a wuluje asi harje na so wulu wala kuran ba wulu he alaji hani do ku bundato man sakunda bundato ni aje ye modo sika yake dinkira do tala londo masi ya sontale ela mwenna kumole ela nyaton ko ni sontaye albabul do ko la milbu ka songa yata ka songam asumando asita jo minata nyun dol jola wala alaje muno no son le no wato dol do safo wulo lo mu wulo tet ni sonta molma alaji ke la fon soto le malam fo kantela ko momoy han talibo do bije kaja la wala da man damfa barnaya ala dani ko kula ala ka barako ka nana buloto munayo no ala ja sontale ala je ni sonto sommol me be ko kuto be sonke ko min kan ala ka barako keje dindin jamala karanta jan ala kana londo jam fata bara ala londo barako tije munayo no sombal yalum han talibo niaja man barako sota fa e manso han dunya ja tamata nyinin fe barako tija fa e manso do kudula ya motar je sanji tan ni feng abeda ma bolta manta nyata manta ko ma be terdin te balinta te kumbatere so mudaje afa eta manson yalon kanja kolon aka kule wulu moye higa hakilo te minka aka tanya to san ko mole natila baluwo ko ne turo ka fa wo ay wono de ha adu ya sombali aja mesele ya wulu mo mesele bukason ni metenne ye nyine ke ye nyine fo ndeto sonna nyina ndemon ke din kurunti ndemon din ke ha kilia ha ni ame ko kilia te messe yate mbesirin Dakar ndati e surwa muto fulale futu Dakaru ha do ka fo ndumbe sen do ka fo kombe job ni ndumbe sen mbelaring ni le fitu no wulindi do ko do yow danga sew biraka danga sew ndata ta fo njati sew ngombola fo la mafo kunga njati lan moy danga siw akonya du siw de sewla yara fa birako nyako do danga sew wolo mu tembe seatale ngo yara siw wolo mu nyinti ko ni me hakilo to molbe ta bayla jani siw ko to molte ni me ha ni me hakilo to molbe ta bayla jani nyamo do siw alaji bari amere la nyim ko mo wuli ya foto ba ani nyamo siw wole be mutale ye fay banto to siw ha ni amo siw do rombe fa ba yo danga sew wala mu mesiate mu mo jarol ti jo ko ku to su dunga ko le be mo la ko ko biro yo ha nata den ko mu so yo dangi fi tulo ko no janka da fa wo torop so mo tul ntele be fa la ja tulo ko no jaja ha nka so mo tul fi da fa wo mba ntele be fa la ja bar bin ka ntele be fa la ja ay olon ako ki lu mu wax yeb ay so be yalla ngambulo kata ko ki ni ku sobe wala kandu nke karani mandin ka kala bul ko sobindi wala nyinti ko kana fem fa ni ya fa molbe bola kalma tentende ha sombali an kana woyolda alaj han sunku din nol jama bi jambi tinyaro kete bulanin kamban ne jama be soron nen sombali yal iduni adu ni karambu ta man son karana man kutote alaja be sunyaro kele
mano fo yakala nen sunku do fana man son futula na fana man son futula futu wato asu tulunke asi wandi dul konoma asu wuli ya fo ya soron asi wandi jido fana ha sitarde jido la ita fanta din sotla min be dande wala ka kinna ke ba ko to do be watu man ya la futu wato la saunta kunna do be sada da no la man son turo nyen na duna da ha nyinom hani dum muso fa na man son bala kulu wala kata nya yele masi be se butu mun ko kandol wala kate mali bal kulete fanje jela fentanda yoti ya darbo fene ke nyanta yaay ke laran nene be kele alaji barin bila situ won silan safo nyaaw kon sa dag alaji ntikata ngomoyle surwa kan ni sata dinno nyene ka munon siwti afkara fa dingle dinala siwfi mbe bolo mbe fayla bando abarka ba Yamala tulumbe to dia bandal baba ndiolo mete katulu njawke e meto jaman ka